Robin Gunawan, hashtag obsesi. Bang mau tanya, ini di luar transmisi. Mobil saya Jazz DSi manual 2005, KM 121 ribuan. Ada suara geruduk-geruduk masuk ke kabin pas jalan. Kondisi sudah ganti karet stopper, breaker, depan kanan kiri, tapi masih saja bunyi. Ban dan velg standar, kira-kira suara apa itu bang? Ini harus dicek langsung guys, nggak bisa diagnosa via obsesi guys. Bawa aja ke Domo kaki-kaki, kan Iya, ada bawa mesin Domo checking kaki-kaki. tuh, noise detection ya. Nanti dicek aja di situ. Iya. Nggak mahal kok, Cuma 50 ribu, kembali 1.000. kembali 1000. 49.000. Bawa situ, dipastiin dulu itu sumbernya dari mana, oke? Yang diganti kan cuma stopper nih, sudah ganti karet stopper, shockbreaker depan, kanan kiri, tapi masih ada bunyi. Ya kan nggak tahu nih part-part lain, ada banyak kan, link stabil, lower arm, ya kan, register pun bisa, busing-busing, ya kan, banyak. Itu semua ada potensi kalau untuk bunyi. Nah, mesti dipastiin dulu. Betul. Oke, ke Domo kaki-kaki aja. Sip, berarti next ya guys.